buhok? Kasi magandang buhok. Wow, ganda naman ng magandang buhok. Ha? Oh. Asan yung magandang bata? Ayun, yung magandang bata. Oh. Kiss mo daw si Aya. Asan yung magandang bata? Ha? Ayun, magandang bata. Ayun na yung magandang bata. Oh, tawag mo daw si Aya. Aya? Aya. Oh, yun. Oh. Maganda ba yung bata? Eh, mababasag. Oh, uhulog ka. Oh. Ayan na, ayan na. Saan tayo magandang bata? Tingnan mo na. Wow, ganda naman ni Aya, oh. Oh, saan yung bata, oh? Ayun na. Patingin tayo magandang buhok. Dali. Dali. Ayun na, magandang bata. Asa na? Wow, ganda naman na, oh. Maganda lang, ano? Maganda nung bata, oh. Pipikit pa yan, eh. Pipikit pa, patingin niya. Pipikit pa, patingin. Patingin, oh. Pumipikit, eh, oh. Pipikit pa yan, eh, oh. Saan pa yung magandang sipel ni Aya? Marap ka naman dito. Liga. Yan, pumapon na. Lagot ka. Sino nagtapon? Ha? Sino nagtapon? Ha? Wala, sino nagtapon? Lagot ka. Saan yung magandang bata? Dali, patingin tayo magandang bata, oh. Uy, pipikit pa yan, oh. Dali. Halika na doon. Halika na, libot na tayo, dali. Ito tayo kay Jollibee. Oh, yun na. Ay, tawag mo daw si mama. Mama. Tawag mo daw si mama. Dali. Mama. Saan si Margie? Saan si Margie? Margie. Tawag mo daw Margie. Dali. Margie.
Margie? Mag-abless daw pala, be. Bless. Bless ka na, bless. Dali ah. Bless ka na. Bless na, bless. Bless na. Ayan. Bless. Dali ah. Uy, bait lang ah. Ayaw hawakan. Uy, bless yan ah. Bless. Hawakan mo. Bless na, bless. Bless ka, bless. Uy, bait lang ah. Oh, bait na. Oh. Oh. Tawag mo daw si mama. Mama. Ala. Si Margie. Tawag mo si Margie. Ay, inali. Wow. Naman. Oh. Patingin daw, patingin. Huwag mo nang gano'n. Halika na, halika na. Halika na doon sa labas. Ate na mo daw sa salamin.